MBC Television komanso pa MBC Radio 1. Program ino stimakhala ndekha timakhala ndi anthu angapo. Macholinga chenicheni cha programu iyi ndikuonetsetsa kuti tizikambirana nkhani zimene zikukhudza dziko lathu, komanso kuti mwina zina pamene sitinapamvetse bwinobwino tikhoza kukambirana ndi kuti tipamvetsetse bwinobwino, komanso kuti musatenge utsi, musapale utsi koma mupale moto, kuti chichewa chimene chomati kupala utsi musapale utsi koma mupale moto, kusonyeza kuti mumve zenizeni za nkhani zimene zikuchitika mwina m'malo mungo anthu ena kubweretsa nkhani zina zoti mwina si zimenezo. Ndi program ineyi mungananenera musindikhala ndekha, timakhala pa anthu angapo. Ndi mu studio muno tili ndi Mr. Humphrey Mvula. Tikulandireni Mr. Mvula. Zikomo kwambiri blessings. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Mr. Stephen Dakalira. Tikulandireni Mr. Dakalira. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Komanso tili ndi Timothy Kateta. Tikulandireni Timo. Zikomo kwambiri Mr. Kanache. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Akuluakulu amene tili mu studio muno ndi amenewa. Tsiku la lero tili nkhani zingapo tikambirane. Timafuna tikambirane nkhani zingapo. Mwa nkhani yoyamba imene tikambirane tsiku la lero tifuna tikambe nkhani yokhudza taonapo kunani msonkhano wa chipani cha Malawi Congress, taonapo ma convention achitika, afford ndi convention yake masiku omwewa, taonapo PDP, People's Development Party, chipani cha Kondwa Nankhuma chinali ndi convention yake. Taona zambi zochitika ndi masiku amenewa. Koyamba ndifuna ikhale ndingwetsegula koyamba ndiyamba choncho ndisanapange dissect bwino koma kungwetsegula chabe mungakambepo zotani pamene zayendera tikama nkhani za ndale, takama za convention, takama za misonkhano ndimene zimzakhala zikuyendera ndisanafike kuti tipange zero in pa topic yathu yetsiku lero. Mfani kupereka mpata mukhoza ngukambapo mwina zimene maona kuti mwina mukhoza kukambapo nthawi imeneyi. Mr. Mvula, mmene maona ma convention ndi nkhani imene zikuyendera. Ndi zikomo kwambiri blessings. Mwina chaka chino cha 2024 taona litu ma convention and panopo anayamba MCP zafika ya DPP pakati pabwera PDP afford. Mwina in general ndi chinthu chokondweresa kuti zipani zikumalemekeza kukhala ma convention. Kwa ife mwina tayamba kondale kale ma convention ukhala mangokhala zipani zola mwazo khaena mangopita basi kwa khapo zipani zina MDP kama kwa zipani muna ndife nkumba ina ma zipani zambiri koma mwina sidnave kukumbukira kuti hawa adapanga po convention kukambirana kukhala pansi kusankha wanthu lakhala mipando koma mwina positive development mwina in terms of democracy zipani zikulemekeza convention chinthu cha tekopatara. Zakhalabe zosiyana MCP anapanga convention yawo inclusive anthu ambiri, anthu anafika anakhala bwino ndikhulupirira kuti aliyese kandi mtolankhani woyitanidwa anayenda ufulu komanso ma delegate anasunga bwino, anapeza malo ogona, malo okhala china ndi china nakhala bwino. Awanso a DPP MCP convention yawo inali mwina 3 days plus. Koma DPP anayi yawo mwina kanganire kuti mwina 2 days kanganire 1.5 days. Then kufika Bambo Nankhuma yawo inali mwina 8 hours kainali bwanji kwenamba mwina 6 p.m. Mafika ma 4 a.m. mpaka kuti afford and also yo jepa ma hours o jepa so mwina tikati roe nkati mwina izozo ndikaza negative kwa ndikonena kuti coverage proper convention mwina ena yesa koma is still work in progress for other parties kuti apange perfect. Short for yama convention ambiri njolena kuti it was just elective kusanka watu. Normally convention ya 1 year before masanko kumakazi ukambira zambiri chimozi chawo chimakhala kuti kodi fail and tunapange promise chani manifesto yatu mpiga amapereka guideline kwa national executive bweraija kuti ikonzeke kukhala ndi zindu kuti aikemo chani tumakazi na ndizina so zimene zinazoone moneka kuti choncho but then positively kunali ma convention taona Malawi aona waka negative part ena
wakhala convention after mina rest 1 week kupezeka kuti kwapezeka maposition opanga overlap somebody wachoka convention kukakhala mphamvu in one person kupanga decision that equated on kuti menezo the negative because the whole idea of convention njodena kuti madelegate amene amakhala ambiri ane akachipani akalankhule akasankhe vanthu akapange provide direction si kungoti basi choncho esham kungoti angowasunga anthu kwamasinta zinthu zimaoneka kuti anthu inu democracy mukadali nayo patali chabwino amvula akutero afotokozapo concern yawo ndionena kuti anthu asankhidwa convention koma kupeza kuti ena apanga overlap ma positions otano mwina mphamvu kupeza kuti amasankha anthu ena kwa Mr. Dakalira ineyo ndofuna kupasa Nelson 1 minute tisana pete nkati mwene mwana pete kamera siku lero ine mene muonera ma convention mene muonera kwendera ndale mwe ankhola pozotani announce tinaiwa APP announce apanga convention zona ndiyambe motero kunena kuti zimafunika kuti zipani zimene zikuoneka ngati kuti ndi zikulu mdziko muno though anzathu ama zipani zina zijamana ndi ayi palibe chipani chaching'ono kama chachikulu amatero komabe pamakhala ndithu ena ake mazota awawa ndi amene amakhala ngati ma kingpin amene tikukhala kuti timayang'anira ngati dziko kuti kodi nanga iwo chipani chawo chauchedwa bwanji sindiakwenera kumapereka chitsanzo ndiye ndizabwino kuti kuona kuti anzathu a Malawi Congress adakangalika kuchita convention yawo DPP yachita kubweranso kumene ku PP nawa Ford ndiyena PDP ndangapo ena ndiyena kumati ayi ena mukanga kuti akusudzulana banja basi kwawo iyayi chachikulu choti msonkhano wakulu wachitika dziko kuno muli zipani zochuluka anthu ndachipunga kuti akutangopanga ka 2 hours akupita atingati maliro onyamula ndikuti iyayi tsopano akuluakulu dziko muno muli zipani 50 plus out of those ena about 10 or so mwina less apanga misonkhano yayikulu tiyeni tanyadira amenewa chifukwa amenewa ndithu ndi amene angalimbikitse mfundo za democracy koma amene akunena mvula muja kunena kuti chisamangokhala kuti no basi kupita amene kuja kwangochita rubber stamp kungochita zinthu ngoti ayi basi tingotsindika koma imene jekhale ndithu bwalo lonena kuti no tsopano tiunikire kuti kodi pomene tikupita chisankho cha chaka chamawa Amalawi tiyapatsanji Amalawi apindula mwa mtundu wanje zisangokhala kuti business as usual yayi tizidziwa kuti kanda kongeresa ali kale mboma pano kuti kodi tsopano meta pangiramo kuti ipatse moto kuti tionjezere ipiole kuti pamene yafika apa tiapangire zotana Malawi kuti nawo samve kukoma ngati ndiyena amene ali ku opposition adzikati koma tsopano kuno kuti ndi tisaname kulidzuwa kuti ifeyo ndekuti basi ndife olephererana kapena pali zina zake zikhoza kupanga zoti mwina Amalawi akhoza kuona so kuti iyayi opposition yo ilipo ndiye nthawi yake imakhala imene ja reflection and thrashing the way forward kuti tipanga motani ndithu ndiye awo achita bwino komano tsopano tidzudzule mchitidwe umene onena kuti ayi anthu maposition mwachita bwino mwasankhasankha nkuwakhazika amene kuja maudindo kuti tiziyenda motere and then tikubwereranso kanga kuti notsopano kulekana ndi mfundo za democracy tukabwera kuti tsopano simachita empower kuti ayi apa kuti ayi ndetsadu awalepera ndikufuna pambane ndiye mufuna so amene kuti ayi poti apa sadachite bwino umakama advisor koma abwita yake kusana ihayo sitide advisor ndo wamphamvu kwambiri so that's a recipe for disaster apatse anthu ma delegates ayankhula tasiyana anthu amene ajawa atakati athamange pabwalo mwina zimenezo zimene afuna Malawi afuna anthu amene aja amene asankhaja zimene zikuthandizira kuchita strengthen chipani koma tsopano mukati mutero zimene yomati ayi anthu sanafune ndi inu muti ayi kubwera amene wakayakhala advisor ndi zimene zakhala kuti muone ngati mwachitsanzo ku chipani imene cha DPP imene zinalili mucha kwakhala kuli fumbi kobo chichokere masankho kuja nkhani zake zomakhala zomwezo koma atsogoleri ndakuti atere ndakuti now this was the chance yotino zimene zitsopano ziteretu let's move forward koma bizo kuti ayi
one step forward 5 steps back. So zimenezi akufunika kuti aziunike bwino lomwe azione bwino chifukwa kupanda kusamala zikhoza sopeza kuti zasokoneza makonzekeredwe awo achisankho. Yathokoza wewe msadakalira misakateta mukuti banji ayo mari 1 minute tulaba kuti bodi nditimvetse okay kuma ineba ndidza kuchambira ndipanga kwambiri nditsamira kwambiri pa convention ya chipani cha Malawi Congress Party chomwe ndithu china makamaka masankhidwe awo at the top positions ndi masankhidwe opatsa chidwi kwambiri. Let's be honest, muone pa the presidency pali President Zokhuza chakwera amene ali mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa Malawi Congress Party, ma vice awo ndizapeza kuti asmayi right, that should send a very strong message kuti chipani cha Malawi Congress Party chimapanga value kwambiri asmayi right. Morning the first vice president Mai Catherine Kodani Hara, second vice president Mai Abida Mia. Izizi ndi chinthu ena kuti tikachiunikira kwambiri chikusonza kuti chipani chija ndichotseguka kwambiri makamaka panga incorporate kwalimbikitsa amayi kuti inuyo ma positions apa mwamba si amuna okhaokha yayi komanso amayi komanso wotatione from there ma leadership positions osiyanasiyanaso ndi ma leadership positions amene kuli achinyamata. So zoti chipani chija chikukhazika chili ndi foundation yabwino ena kuti popita chitsogolo akuna kuti Dr. Chakwera kamadza maliza term yawo 2030 amba kale upanga develop a very good succession plan ya chipani chijacho kuti anyamata ambiri tente apatsa so ma positions osiyanasiyana even it ngati ICG ya chipani cha HMCP si munthu wankulu kuti bwanji ya olemekezeka Richard Mwendobanda you would see with that position yapita kwa olemekezeka Richard Mwendobanda ndiona kuti he's still somebody who in his still prime time in terms of zaka ndikuti akanali anyamata nditu. Talk about the director of national campaign director olemekezeka Moses Kunkuyu apa zaso udindo mene ujawo komanso ndithu nawonso ndi wachinyamata ndithu. Let's be honest, ndi achinyamata ona kuti they are able to relate bwino ndi achinyamata. So you see kuti pa aspect yopanga empower amayi chipani cha Malawi Congress Party through their convention aonetsa kuti fa amayi ndinofunikira kwambiri. This is your time kuti muzikhala ma positions akuluakulu olo kuli olemekezeka china ndani Khumbize Kandodo, they are having very senior positions, director of political affairs. So you see kuti ku chipani cha Malawi Congress akupanga value kwambiri amayi pamene tikapanga compare ndi chipani cha DPP mamuta amayi aja mwapange empower zimayi kungoyankhula pa msonkhano wachitukuko kodi kwa bwatsogola dziko ati achokani pa udindo wanu mwina kusankhani ngati wamkulu ziri wachisankho iyayi mayankhulidano ajasana akhale bwino mukhale advisor. Advisor chabwino asanga advisor mayi ganda kupepesa ati hayi ngakhale mapepesa tamva kupepesako komabe inuyo mukhalabe advisor mpando momwe unasankhidwa convention simukhalaso mpando mene. So you see kuti mpando mene anasankhidwa ku convention ya chipani yomwe madelegates anena kuti mayi ganda akhale pa mpando uwu koma chifukwa ati anayankhula zina zake zomwe ku chipani chanaona kuti sizoyenderera yayi sibwino kuyamikira zabwino zomwe zochitika nkwachotsa udindo uja kukapatsa udindo wa advisor. Then you see kuti chipani cha DPP chikanga kuti sichipanga value kwambiri amayi because my greatest ganda olemekezeka minister MP ni munthu amene ngati akuti anapepesa akanangotokheta amva kwabwezeretsa mauti yayi. Now you see mpaka panga issue statement yodi iwo wotati woneso even ma positions amene asankhidwa kwambiri ku chipani cha DPP percentage yambiri amayi percentage yambiri ndi abambo amayi mulibe ngakhenso kwa chinyamata akuzo. So you see kuti if we compare ma convention wa ma message amene tikutenga from the conventions and zipani zina zipanga value kwambiri amayi ndi achinyamata kuti like part of the succession plan which chipani chipita utsogolo pamene zipani zina mayi akapalamula ameneyo alangidwe basi ngakhala pepese akhalabe advisor. So nokanga ndi pa advisor paja nkhanga kuti kungothayirako amene akunena kuti sana chite bwino pena pake tidzaponya kumeneko, which is sending a very bad message kwa the electorate kuti kodi mayendetsedwe achipani amakhala choncho. Anafotokozaso pambomvula kuti khanga titi convention yomwe munapanga ija everything else has been diluted mphamvu bezili centralized mwa mtsogoleri. So you see kuti
MCP has set a very good precedence in terms of convention izilemekezedwa onse amene asankhidwa mu convention amene akhale mu Central Executive Committee achipani kapena National Executive Committee achipani alemekezedwa ife amene ajawo maudindo awo akasankhidwa kuchokera pati kuchokera kuma delegates onse amene ndithu anasonkhana kupangisa convention because convention yamakhala kuti that's the central point ya decision making. By the way, ma convention esaja achitika dzulo panali pa 16 lero pa 17 tingati exactly wangotsa masiku 364 tsopano towards next year's chisankho chisankho zachitika mu September. Ndiye ukuzoona kuti ma convention aja nawo yenera kuti achitike potengera kuti tsopano kuja kukwacha koma convention izikhala ndi like a final authority yochokera kwa ma delegates so that izipangidwa dilute ndi the leadership ya chipani. Kodi uzode nkhani mwe munaika mbira kale kwabe muna just mwe mdanchi lino akatete pasonkhano ponena kuti pabwera tsogola dziko ma MP amene ali ambali ya opposition sauna zusaka na kuyankhula aya ina kuyankhula ifo wabwerayo sintsogola wa chipani mwa nditsogola wa dziko amene mwachitsanzo tsogola dziko ndi amene ananena kuti akuluakulu tione kodi constituency development fund imachepa kuchoka pa 100 million Dr. Jaguar kuti kuchepa abe ikhale 200 million. Tsopano ngati president wapita kudali mene chalo part of kuonesa kuti ndalama ngati mezi kugwira ntchito amene aina kumankhula kwambiri ndi ma MP. Tsopano MP uja kayankhula sikuti wapalamula chifukwa kuyankhula pamaso pa mtsogoleri wa dziko and in this case kuti MP yo sikuti amatukwana amanena zoona zenizemo zachitika kuti kudera kuno kuti nalibe magetsi ine ngati MP amene ndithu munandipasa ndalama 200 million ndinapemphapo nkhani ya magetsi ndiye ndithokoze kuti magetsi aja abwera. Do you think because MP by the end of the day, by the way, Mr. Kanaje for swali labu nikwambiri zichitika pano mazona kuti mtsogoleri wa dziko uja iyeyo Amalawi adzamweruza ndi zomwe wapanga komanso each and every individual as a member of parliament ma voters akamweruzaso ndi ntchito zomwe atani kuti wapanga ndalama zomwe anampasa CDF kodi izagwiradi ntchito yeniyeni. So pano in this case my MP they will be accountable to the electorate. President will be also accountable to the entire nation pazomwe analonjeza zambiri zatani kuti zachitika CDF nzaikweza yakwezedwadi. So MP uja aina akapezeke pa msonkhano ngobwa mtsogoleri wa dziko chifukwa pamene kujako nayenso amakhala ndi mwayiona kuti ngati pali mavuto ena amatha kuwafotokoza kwa mtsogoleri wa dziko kuti president mwabweradi kuno komatu pali nkhani is ine president magawo ena amene ndithu mutanena kuti CDF tionjezere ine zomwe ndapanga ndi is so pano pafunso lanu sikola kuika kuti mtsogoleri wafika kudera mtsogoleri wa dziko wafika kumene woka kuti MP wa chipani cholamula kandi otsutsa that is a platform whereby message yomwe amakhala kupanga relay amapanga direct to the head of state amene ali ndi ma solution osiyanasiyana. Now mwachidule sizolakwika and moreover sikuyamba kuti MP wa chipani chotsutsa alankhule pamaso pa president wa dziko tazionapo aona bovu akaunda nawonso mtsogoleri wa dziko adapita kunkhatabe komwe ankachititsa msonkhano wachitukuko kukaona zituko zosiyanasiyana MP otsutsa wa DPP ona bovu akaunda anayankhula that is true anayankhula nawonso anayamikira Your Excellency sir ifetu kuno mwatita sakutisa kwabwera zituko za madzi kunoko Northern Regional Board alibwetsa madzi siti kumwaso amuzitapwi but nothing happened. Ifamena kuti pena pake message yomwe akutusa DPP ndiyo lakuika towards azimai onabo vuwa kaunda anayankhula he was never mwina kuwachotsa pampando yoza khala advice but why with this lady kuti walankhula nkunchotsa pampando omwe awakasankhidwa convention akhala advice mwabwerekesa vuwa kaunda yes koma ndinazona okay anyway chabwino ndizwa kuti mena mvula afulatekera ndimanga misadakalira koma mene mwati titilekere pomwe padakali pano ndimufati pita kunkhani yathu ina nkhani imeneyi taona msonkhano wa MCP unali ku Lilongwe ile 24 yes Ungwenya taona akulu angapo akulu wa chipani cha MCP ena maiwo ndingati amene anakhalapo mlemba mkulu wa chipani cha DPP amene wa Grazeda Jeffrey taonanso adamana akhalapo olankhulira DPP komanso adakhalapo ngati advisor wa president wa president amene wa Dr. Hevek Ntaba amachira computer taonaponso ena maiwo ndi Sheikh Imran Ntenje amene wanditu kufikira muna ustabata yango tai anali
regional governor wa chipani cha a very prominent politician Eastern region. Now also alo kungoshwa pomwe ena ndi ambiri anthu amene alowa apita pamene kucha mafani zoli kuti zimene zili ndi zoti zikhoza kukhala impact na iliyonse tiyambe ndi Mr. Mvula pakhale andani zili impact kuyamba kuyanga fuso wanu ongo yanga fuso chabwino nkhani ya ndale the game of numbers and the quality of numbers. And how many muchurao, these are experienced campaigners. Experienced campaigners. Also, either Gintabana, Bandari Kari, and I was vice president of DPP. Yes. Pakatibana Sojan, whatever it is. The Muntoti amateur Kerakuri Ronto Campat. The Muntota came a platform. And in across the country, whether one likes it or not, I know kumeno joka ko afuna aonesenga tantameje uipa or spent force in the end amena janda bwino ena Grezeda and the ovuta kwambiri and ovuta kwambiri chiwame ni mamuna adibajala tamana no buta kwambiri mumpate platform mukamwamo amadwala zimango tuluka batiri jonse mankula so nudamankula and kumeno wakalako akazamba kulankula ngakali peno wamba kulankula kuti amena la DPP akuopa kuti alankula chani anena chani chikozana ali secretary general secretary general kanga kuti iye amadziwa chili chonse chokhuzana ndi ndale whether they like it or not kanene china chili chonse Grezeda Jeffrey ni munthu amene wachoka iwonso amulira amfuna kuti amulire amene chikwakuza kutakasa zongolera zoipa kutemeza chikwangwani avuta mukamona Imran Sheikh Imran Mtenje regional governor ngati chipani cha DPP charowa mu Eastern region charowa under the leadership of Mtenje chikwa Mtenjeyo ni Sheikh amaswala mo zikiti zikuti ni munthu oti ongoti mwina zina oti Sheikh ndachizungu yayi wandi title yoti munthu uyu so is a symbol of Islam. It's a symbol of kuti and akamaona kandi mashe kandi antu ambiri amamukhulupirira because ku Eastern region amakhulupirira mafumu amakhulupirira mashe anthu ndamene amakhulupirira kwambiri she akalankhula ndi kuti zinthu zambiri zichitika mmene walankhulira mafumu so chimodzi andale mwina timabwera ku number 4 wanditu koma anthu amakhulupirira anthuwa so singanene kuti Sheikh Mtenje wakhala useless lero poti wapita ku MCP yeah chikwasona akhala ndi kolima munda azikopa anthu kuchoka kuti kupitako so anthuwa ndi anthu amene akuchoka ku DPP pa nthawi imene DPP yena kuti ikhale ndi anthu ngati iwowa kuti agwire so ngati apita ku MCP ipanga again and okuzonankhula china chilichonse chowanyoza anthuwa koma poti chizungamani kuli sour grapes kuipisa chinthu chimene chili chabwino kuwanja wankazi amene yone chopeseni mamfuna amene makoza kokona wanu sima uchosa wanyi tawe mene inuyo anali ndi inuyo so nikanene kuti ziwathandiza MCP kukhala ndi moralo ziyathandizaso MCP kupanga again new ground akhala ndi zida zatsopano zimene political zida zotangapite kuti vathandize zikakope anthu ine ndikuzonena kuti Mtenje aja azunza DPP chikwa iyeyo ndamene anapanga DPP kwambiri ku Eastern region so amaziwa moponda vene zinzuzosavo so MCP has gained pankhani imeneyo John Nyilongo aliponso so these are anthu amene amaziziwa so tikanena zoti kupita kwinako apanga again secretary one time Jackson ndoti MCP apanga again so tikanene kuti
people can say anything. Because the truth of it is, Ndare is a game of numbers. And it is very difficult because Antwaja, for example, Enaja are in the DPP for 14 years or more than 14 years, 19 years. So mundu wakama mjipani mo 19 years akakuchokerana muziwa kuti waikapo osia zenje and alpita ndi anthu ena ma alipo amene arowe pena koma it takes a long time kuti mundu uzafike uzakhala regional governor. It's a process you go and do makhala kuti so in brief MCP apanga again and apanga again ziwatandiza to fight the campaign ya 2025 afuna asafune ziwatandiza. It's a question of how MCP will use anthu achoka kumeneko pase platform because pase platform yabo kuti azera nkhula nawo ndoti apanga influence anthu ena kuti awasatire kuti apite kumene akupita. Chabwino mino Mr. Mvula Mr. Dakalira mudzaone pamudzi anthu akadzamba kudula mizu ya mitengo yes mamulumuzana amayamba kuomba na mitu chuchitika njani chuchitika njani iya mwani wafuna kuti nditengulire ndikotengulira mtengo tsopano kutengulira mukuzula mizu imene mukudula so zimene zikuchitika apazi mmene ndina kale amvula kuti mwina aku DPP olo ena kumene achoka anthu aja akhoza kuchita play down amene wapita anatha koma chimene tikuyenera kudziwa nchonena kuti imeneyi ndi mizu imene ikuzulidwa pene payi anena kale kunena kuti ndithu tikayang'ana dada my Jeff wa Jeffrey this was a whole former CEO wa chipande and mukhoza kuona mmene ndithu ana akangalikira pakati paja muja kumana kupeza kuti ku DPP kuli mina magulu ena ndithu kuoneka kuti koma mbuta amene ndi munthu wamayi mmene ndinavula kuti koma amayamba kuyamba kuja kuti kuti akabwera pa ground ndithu kusowetsa anthu mtendere so this is an asset sizokhazo iyayi komanso ndithu ndiye kuti pokafika chisankho chaka cha mawa ndiye kuti pakhala pagwiridwa ntchito mukuona combination imene iyayi mwatenga amene uku kubwera uku mukuti Dr. Ntaba computer kumapereka chitsanzo ngati anthu kuti angakhale ndi kukayika kuti ndimafuna nzipita umene kuna kuti kungopereka chitsanzo ngati anthu angakhale ndi kukayika kuti mwina anthu awa iye ayisangatithandizire taonani Auladi Musa mmene akuchitira panopa ku MCP aziriya chaka onse ali kumene kuti you can see kuti ndithu achita blend komanso abweretsa ndithu ka apilu kena so iyi ndithu ndiyoti yapatse zochita nzathu a DPP food for thought kuti sinangasiti machina mati ntengenenge tengenenge pamenepo kuti siti manena kuti takonzeka and ife convention yathu yabwera pambuyo pa anzathu a congress nanga tsopano anthu ayamba kuti mphuka muso zokhala bwanji anda kuti mphukawa si awa anthu amene abwera umene koma ikuchoka ndi milimo imene ndiye kuti pamudzi pali bwino pamudzi paipa so that ndithu ndichonena kuti anthuwa adzifunse kuti nanga zokhala bwanji for congress that's a plus for them ndikuti akuchita consolidate kuti ifeyo ndikuti mmene tikuyendera pamu tipite chitsogolo ikakhala ku Eastern region ndiye wanena kale kuti Eastern region bambo Antenje ndi amene amakakata kuigwira for the first time tinaona congress sija yachita bwino kuzisankha kuti kumene kuja ku Eastern region so ngati akazulira so DPP wakhaso limeneli kuti iyi nkulu basi bwera kuno ndiye kuti kumene kuja ndi nkhonya yachabe ndithu so these are dynamics of politics zimakhala zikuchitika zimenezo ndithu ndiye kuti anzathu aja akuyenera kuti abwerere pambuyo apatsa ndithu ali pati kuti chigoli chovuta ndanaona tsopano kuti tichite bwanji kuti mina asatichinyeso chigoli chinya zitere pomwepa kapena tichite motani koma otherwise ndithu awo kwawo apata they need all the arsenal they can get tikoza kutero tsokoza kwambiri Mr. Dakalira Mr. Kateta mina nenera mvula ndona kuti politics ndi game ya manambala ndikumbuka chisankho china MP wina na wina ndi mavoto zitika just 5 chabwino 5 nkugweza kuti mphapira kuti ukupala kutsogola kuposa nzake 5 basi deno ndale ndi magema manambala amene wafotokoza Steve kuti DPP wakadadzifunsa kuti
mamoti zigena manambala tikuluza manambala and titsamire kwambiri ngati pa Antenje is one of the politicians amene alichigwira chipani cha DPP ku Eastern Region and sawaso ku Eastern Region niko mpaka kumangochi kumochokera Antenje ndikomwe kukhala pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika. He is now based in Mangochi. Now, kumene kujako political mwina amena kuti achite chiyonse chotheka kuti since yakukhala kumene koko amatokani nthawi yochezaka ndi atsogoleri ameniwa amene apemeja apange consolidate koma fika point na kuti Malawi Congress Party yakhale kuina kumene kuja Iwaja is based there our Antenje because Antenje was one of the diehards at DPP and musuka nauza chiyonse chokhuzana ndi DPP. Now kufika pajapo chipika ngati chimene chasopano kuchoka ku DPP nkupita ku Congress and anasayankhula mawu ena ake kuti in politics they make a lot of sense. Ine chomwe ndabwera ukuku choyambirira President Chakwera muonesa kuti muli ndi mtima wachikondi ndi munthu wina aliyense posatengera chipembedzo ka mtundu ka chani ndi kuyankhula panopa mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakiri Muluzi anali ndi mlandu modayambika kalekale koma inu boma linena kuti mlandu umene uthe amati 17 years mlandu jonata tiliso ndi munthu wina amene ndithu nayenso ayende panali milandu ina ndina koma inu munakhululuka munati pardon munthu amene yoyo. Now anthu amene akuatchula utati uone if you look at the religious background these are very influential people. Ndi anayankhula zambiri zona kuti kenaka zana kuti a president ifeyo ngati nkhani ina somwe ineyo ndi anthu akumangochi ndi the entire Eastern Region chomwe ifeyo tayima nacho mutu ndi nkhani ya Makanjira Road. Ndangukamba zomwe iwowo zapanga convince one the dropping of charges za milandu yakalekale ya atsogoleri amene ali very influential potengera kumundali komanso pa nkhani ya chipembedzo. Now ma statement amene jama khandi a deeper meaning kwa munthu amene ndithu wina akazimva kuti kumadi zonadi ineyo kandi bale wangayu kandi bambo wangayu kapena kandi masupporters ajawo anthu amene kumaonadi kuti zonadi awatsopano ndi afulu anapeka isanzo kuti munthu ukhozo kandi ndalama koma ngati ulibe mtendere ndalama zimakhala zopanda tanthauzo koma president iniyo mwaonetsa mtima wachikondi nkupeza kuti anthu aja mwamasula ndi afulu. That message amene ali ndi ufulu anthu amene ajawo look at the support base yawo ikamamva message ngati meja ndi anthu wanje. So pano zinthu zona kuti ma message amene achapandali amakhala ma message akulu kwambiri. So ono ngati achina Mtenje ajawo mene anena mvula ndi anthu oti atakata ngati already MCB yo yalwa kale ku Eastern Region anthu ngati mene anali ku DPP achina Sheikh Mtenje pano tsopano ajena MCB yo ndogaza tume uja kudzatha bwanji pa masankho amene akubwerawa ndi zinthu zomwe anazifotokoza zija ndi zomwe akuona kuti ndi unique leadership skills zomwe zili mwa President Chakwera zimene zijazo zomwe zapanga convince kuti tani tigwena ntchito. Pomalizira nkhani ya Griseta Jeffrey iwo ajatu amachoka cha nkhotakota kujaso taonanso one of the most celebrated musicians Skefa Chimoto nayenso officially kunati ndigwira ntchito ndani ndi boma la Congress ndio saja kuchokera nkhotakota jatu ili ndi mavoti ambiri and if you talk about nkhotakota that's the electoral district kumene kujaso kuchitika zituko za misewu sekuja kukonza now ma prominent figures ngati awawa kuti tigwira ntchito ndi Congress ndekuti Congress yawedza mabombe yawedza mabombe Congress yawedza zichambo Congress yawedza milamba nde ena makamaka ku DPP amene adzifunse kawiri katatu mamoti ife tizipanga gain the numbers we are losing the numbers and mena fotokozera mvula kuti experienced politicians anthu abatu kuima apo ayambe kuyankhula simasewera Griseta Jeffrey mena fotokozera mvula chakuti akangamba kuyankhula zomwe akuzidziwa because zili ngati munthu amene amaziwa zisisi zako ndewa kuchokera munthu makhala wankhawa kuti amene ukangolowa akucheza ndanza zako ndiwo akanache timacheza basi mwina tasiyana mukangunda ndi kucheza pena kumuzida nkhawa sakukamba zisisi zichazi ndi andiyeso mazambe kwamba anthuwa chokhuza ndi DPP alisazatani azachikhulupirira makamaka zomwe akuona ngati ma shortfalls at DPP. So to the DPP they have actually made a lot of big losses because aluza anthu amene akanatha kuwathandiza poyenda popita itsogolo pa nkhani ya masankho nde for the Malawi Congress Party yomwe akuti ndi open door policy kuti ife wina alisa abwere tigwire naye ntchito and that open door policy yatsimizika scenario yapakamwa chabe kuti alisa abwere alisa kumabwera ndi kumugwiritsa ntchito kuti uyo akabwera sikuti tingosunga ngati kuti basa dzingokhala koma agwire ntchito ndipo amene afotokozera Steve kuti aina uladi Musa sakugona ali pa ground
ndeuti Salima ijayo wachina Uladi Musa from Salima ndi anthu oti akatayankhule they know the political language, because in politics ukuzokhala mwina wophunzira kwambiri but pali pamakhala political language inakena kuti iwe umatha kudabwa kuti the same message wainena anthu they are not convinced, but the same message wina inena anthu oti they are into politics anthu ajamatha kumvana bwinobwino. So in politics it's a game of numbers. For the Malawi Congress Party manambala ndenda amenewa akuchulukirabe. Chabo tathokoza kwambiri Mr. Kateta, anthokozeso kwambiri Mr. Mvula, Mr. Dakalira komanso Mr. Kateta faja mafotokoza bwino kwambiri makamaka pa nkhani imeneyi imene makamaka timafuna kuti timvetsetse bwino nkhani ya kodi kubwera kwa Mike Reseda Jeffrey, Dr. Ntaba, Sheikh Imran Mtenje ndi akuluakulu ena aina Joe Nyirongo ndi azinzawo amene alowa achoka ku chipani cha TPP kulowa ku MCP. Kodi anthu amenewa ndi anthu oti anthu kunjako pandale angawerengere kuti ku MCP kwalowa anthu chifukwa anthu anenapo zambiri kuti ayi amenewa palibe angapange so timafuna timve ndi ndipereke mpata bwana ndipereka I had 30 seconds mawo maliza pa nkhani imeneyi chifukwa tifati pite ku nkhani ina 30 seconds pa nkhani ya amene nkhani matamagamba pasabelo nkhani athu ina pa mawo ine ngalenepo kuti ndingopangapo comment pa mawo mane 9 pali anthu ena amene kuti mwina nda DPP paliso anthu ena amene mwina ndi supporters or anthu ena amene angokhala ndi kantima sour grapes ekuipisa akhoza kunena zinthu zambiri koma kuti tinene zoona kuti muchipani muchoke Uladi Musa muchoke Ephraim Chiumye aina Skefa Chimoto muchoke Zeria Chakare muchoke Amaya Senderaji muchoke Grezeda kuda Amaya Sendera akumayimbawa ndaje ankaimba kuti bibi acha Amaya Senderaji muchoke Kamuyambeni ouchewo muchoke uyuyu tukuna another governor Imran Mtenje muchoke so na meta ona but machula pusitedwa hapa antaba computer antaba kuti achoke ndi Grezeda ndi anthu ena tiyambe kuchula wendo of mani makande wachula wasana wendo BJ mpinga njira ena anakajona kuneko so this is about 15 or so people anthu alipo ena meneso na swaya napoira sakugira so chiro kuno kwino DPP rwendo kondwa nankuma anachoka mene mundi anthu awo ena amene alipo then you could rwendo dausa amene ngokhala rwendo apotopanda amene ngokhala. If you lose all those people pambe pache kumanena kuti anthu amene sitimafuna ndi kuti there's something wrong with the culture of that party, something wrong culture chipani chimene chocho because ndare ndi game of numbers and the Sungata Mangise Andrew a year to go before an election. So, and when a many more bereke more position done because you need to have people that are experienced in this game. You know, you can't get it in any labor support wonder. So, Sangani could take a reserve as a say main team. No, different Kariat, a civilian pyramid, different Chuelmaka Sama. For did take a jazzy, we want experienced campaigners. I mean, with Sakarandi vote or Roga Bankani Namariza. So you can have other people come can't people. I mean, I cheat was Mafuna or you Miss Andra and Timo Men do a so when I think Tandiza could please let's manage our people well. Agamajoga Muntu and Agamajoga Musi was it kind of worried. So what impression does it create? Kwa anthu amene akana bwera or amene akufuna bwere aziti jani ngati anthu ena kuchoka pamodzi ndikuti akhala ndi mavuto what reason do you have to pite kumene anzako kutani akuchoka so mene pomwena ndi mtima oti amalankhula zambiri koma mwina zimene sizothandiza komanso kuthamangisa anthu mchipani si bwino. Please mukhoza kumayang'ana kumakangana but have active ways of containing each other, muzilankhulana muzikhululukirana muno mchipani nobody amachita kankoka kunyumba amasankha yekha munthu because umapanga apply kukhala munthu wa chipani okukhala chani umapita because ukufuna
So because it's a voluntary thing, zofuna kumathandizana. Lesera ndi chito kutakanaje mugwira ku MBC. Rasatani malamulo aja aku MBC. Mukangoponya limodzi aku malamulo aja akutani akutotani. Koma not for a voluntary thing. Imena kuti the culture must attract people to stay. People must be free to speak. People must be free to act. People must be free to express their opinion. So mwina chimene ngapembe uzipani zambiri makandika ntima kupanga intimidate anthu kuopseza anthu you lose people and those people akapita kwina kuti it means anazano wachiza kugain. So ngati apapa MCP has gained anthu amene achokera ku DPP. This we have been with the DPP for the life of DPP. Suti anthuwa anangopezeka pa stage kwa kuti mwina anali ma supporters. These were the actors, many actors in there. Ulendo uradi anachoka ndi bingu kuchoka ku UDF. Anachoka ndi bingu. Ulendo wana nkuma anahamba nawo chipani cha DPP when amapanga form chipani. So ni sanamira za chipani. So you cannot today suddenly say these are useless. Kantima kabineko chika bwino amumaruza nako masango. Apambuyo paje muzingolira uli atibera. Oya upanga mwanji and you adopt Nazi type of propaganda kumango yibisa maina anthu zamaboza disinformation choncho ya chabwino no tatokoza kwambiri amvula a president Dr. Sakwera sabata atai anali ku Chikwawa komanso kunsanje kwa masiku anayi lolemba lachiwiri lachitatu lachinayi anaendera kunsanje ku Chikwawa kumene kwagwira ntchito zosiyanasiyana. Tinaona ndithu nkhani ya masukulu angapo amene ayamba kumanga pamalo kuti panali bitu skulu iliyonse kuyamba kumanga kwa skulu ngati kumakhanga kumeneko anthu anasamutsa kwina amene amavutika ndi madzi anakasiya kuntunda kumene kunali skulu iliyonse kumanga ku secondary komanso primary. Taonapo ndithu kumpasa primary school kumene akumanga koso skulu yatsopano panalibe skulu anasamutsa anthu kwina kumene ndikwatengani. Taonako ndithu anaendera ntchito za msika watsopano kumene amanga patengani. Naendera ndithu ntchito za akafika mpana kwa kumalaka kumene anakaona njanji makamaka mafuta amene amafika mdziko muno akati mnapitanso kumeneko kukaona nawo njanji komanso kuona nawo mafuta amene wa training yoyamba ikubwera mzaka zochuluka kwambiri. Izi ndi zina wazitukuko zimene ya president akadapita kwa tsegulira komanso kaona kumene ku lower shire. Ndimafuna kuti mupange summarize ulendo umenewu ndi amene misadakalira mutipangire summarize ulendo umenewu unalofunikira bwanji. Mtolankhani wathu mese zamawa anafusa president mena mamaliza kuti highlight yanu yakulu munganene kuti ndi chani pa ulendo umenewu. Adakamba kuti number 1 anayika pankhani ya mafuta kuti he was very convinced with what has happened kuti mafuta tsopano ayambano kufika mdziko muno kudzera ku doko makamaka kudzera ku nsanje kumalaka panjanja. Inu mupanga summarize motani ulendo umenewu ndikufunika kwa ulendo umenewu. Of course namvapo nkhani zina of course mezi mabwera letaoni anthu ena tumamva kuti amadandaula kuti ayi ukhangata president apita kwayendera ng'ombe kwayendera ziweto koma kweni iniyo kuti mupange summarize ulendo umenewu munena motani misadakalira. Of course anthu munthu ndiye amayankhulayo nthawi zonse yayi kumene kukoma motere amati mvula ikagwa chuluka zolira ndithu koma chimene tikuyenera kukumbukira tonse nchoti kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko. Wina afune wina asafune ndi mtsogoleri wachati kodi wa dziko. One president at a time. Choncho sitinganena kuti mwina kudera ukasafike. Hayi kuboma ilili asafikeko. Iye asachite interact ndi kani ma MP ya opposition kandi chani sizimanena kutero. Ali ndi ufulu oponda pena paliponse kuwamva mafumu nawonso kuti kuno
mukuti bwanji nkhani mbali za chitukuko tichite motani kuja ndikuchati makamva kuti ena ali kodi kuno tapereka mpaka na more hectares ma hectares anatipempha kuti tipereke ma hectares ochuluka mwakuti koma ife taonjezera mafuna 19 auza tifuna pa 25 pamangidwe pene pa school apa tikufuna tione chitukuko chone amfumo amlolo now chipanda kupita president ngati chonchija kodi zimene zikadatulukira poyera ayi kumakhala motivation ndithu kuwapatsa anthu ajaso chikhulupiriro ndithu kumanyadira kuti kodi mtsogoleri amakhala sakutiganizira kodi akuganizira umphawi wa Malawi amene akumana nawo kodi cyclone Freddy sadachitika kalekale nkule kunkulu yamakhala kuganiza benkhanya cyclone Freddy akubwera mpaka udzafika udzaponda kumene kweti ife timene satubasa dati iwalo so a leader kapena kuti mtsogoleri amayenera kuti adzidzika yeyo mwa anthu ake aja he should show empathy kumaona kuti kodi pano pakoma anthu angawa ndiye kuti moyo wawo kuyenda bwanji kumaganizira makhala ndi chidwi so chimodzimodzi ndikuti pamene ali kumachini tipangeza kumaraka njanje yafika bwanji mafuta akafikira umeneko ndikuti akuganiza kuti mmene akukhalira mafuta pakadali pano tikapanda kukonza kulongosola izi ndiye kuti mpeza kuti mwina mitengo ikhoza kuchita escalate zimene akusonyeza kuti iwo asakufuna yayi aboma unati yayi Amalawi akumana kale mavuto ena ndi ena ndiye kamene ali nako kaja akagwiritsa ntchito bwino bwanji tipangeza kuti mafuta awo adzafikire kumarakako road transport kadzingochoka pamene wamabasi kumene anakaona akateta ndamene adakalandira matraki tingochoka pamene pa distance yochepa malo moti road transport tikayiputire komwe kaya ndikubeira kaya ndikuti imene cost yake imakhala yochuluka kwambiri tikalekeza ndi cost yochitira mafuta kudzera pa njanji so zonse zija in a nutshell tikoza kunena kuti ndithu zinali zoyenerera kuti president apite akadzionere komanso akakhazikitse ntchito yofunikira ngati imeneyo ntchito za umoyo yayi zipatala anthu akhale ndi zipatala ndi chitukuko chokaya pakhale chipatala anthu umoyo ukhale wabwino sukulu ndi imeneyo tithetse umbuli vana asamangokhala basi yaviyavi sukulu sukulu kulibe poti sukulu idagwa idatani basi tizingokhalira kunsewu ku trading no sukulu ndiye tsogolo zonsezo mukhoza kuona kuti ndithu very very strategic zofunikira tikakamba za adapita kaona ng'ombe livestock yo bambo ndi ulimi chuma chili mutani kuti chili munthaka komanso kumene ku livestock ulimi wa ng'ombe kandi masuku akuti dairy farming zonsezo zofunikira zokhazoka and osadzachepetsa ulimi ngati umene kucha anthu akuphanawo makwasha ndipo tu umene kucha kwa isa ulili ng'ombe mphiri samasewera osati pano 5,000 more than 5,000 mutumeje olomalonda azikopa za ng'ombe sauchitika akuchitika kwambiri komanso no ng'ombe imodzi ndi bwanji just maybe another it's 1 million 800 1 million ndi munthu ali ndi ng'ombe more than 5,000 how much money is that ndiye zimene zija mumene kuti akadzionera kumene kuja namachita replicate zili ngati mmene zikuyenera ngati za mega farm uku muchitako ichi kena kamuchoka mpita konsoko so imene ija concept imene kumene kuja kumakhala sokuphunzira kumene chifukwa sokuti president uja adapita yekha ngati adapita umene ku livestock kuja ndi chani ma lieutenant ake adali konkuja honorable Kawale ndani kumeneko onse ali pampaja now akutapa nzeru kumene kuja kuti akuluakulu kuno kuchitika izi kodi zimene sitikakaziyerekeze kukachita so boma lina ukuti ndakaona makademi anatsi kujeneko kumangoshiko kodi amene sitingabweretse kuno kuchitanso bwino zonse zija nawo mukhoza kuona tumene chapanda kuti ena amene akuona zayapa akuona ngati akungoyenda kwangona ziweto akungosewera pamene amene akuona mwakuya kuti apa pato apa anthuwa pakusemphana nzeru chifukwa amati sisukulu yokha komanso kuyenda adatero anthu kumene mwaphunzirira kumene ndimalizire pamenepo ndathokoza kwambiri misadakalire ndithudwa ayiziko misakatete inenso ndiyankhula mwachidule kwambiri ndiyamba ndikupanga koti amene anayankhula a senior chief Chimomba nafunsati kodi kunsanje si Malawi kodi kunsanje kuja kumakhala zinyama kunsanje kumakhala ng'ombe kunsanje anthu amaweta ng'ombe komanso nsanje ndi Malawi ndi chifukwa chani a president akayendera kunsanje kuyankhula zimenezi mawu amene ndamene anayankhula a senior chief Chimomba akumuda kuti
akuti atsogolamana kwa zimenezo kuti president walakwa chani kuyendera anthu akunsanje kodi kunsanjeko kuli zinyama sa Malawi amenewo ifenso mana bwa president apart from zipituko zomwe zayendera tinanso ndi mpata wafotokozera kuti your excellency samabwera kunoko ma challenges athu ndi awa koma tikuthokozeni kwambiri kuti patapita zaka 41 tayiona treni yayimapo ikutibu tatsitsa ndi mafuta taona mafuta tikutsitsa diesel 1.2 million liters iziro a president zithanze kuti kuno kusanje kutani kutukuke mjanje mwe mwakonza chonchimu ndi kuti anthu apanga establish ma business tawo timaukala mashopu machana anthu zinchito kumene kuku zikhala zoti ngambo ntchito chani ndi mtsogoleri wina akanena kuti a president alakwitsa amene anabwera kunsanje amakaona zinyama uthenga umene wakhudza kwambiri mafumu akuti akunsanje chifukwa kuti zomwe akapanga president ndi zinthu zofunikira kwambiri for iwo aona kuti president wawo amawakumbukira anthu akunsanje njanje ndiyo mwabweraye school after kuonongeka ndi cyclone ija president anapanga initiative ngopeza tikwapezeka ndalama zapadera za ku Ministry of Education komanso ndalama zina zapadera za well wishers zimange ma infrastructure mwena onongeka kumene kujako so ma statement ena awa ndiona kuti they are damaging chipani chomwe akumalankhula za chipongwe zimenezi in this case anali MP wa DPP zili ndi interpretation yalakwika kwambiri pakati pa anthu aja because they are feeling out ndekuti ife kunsanjeku siti makumbukidwa ngati Malawi ndekuti ndizolakwika kuti mtsogoleri dziko ndikulaza sakwera akuzayenda zituwo ngati zizi that's the interpretation omwe anthu ajali chani ali nayo so ine ndikuzoimaliza motere munena kuti pali mwambe amana kuti anjiru siswa akanache mwachena ndikuyamikire nakanacha ngatani kuti mwachena basi can that be an offense pamaso pa anthu akanacha chena akunika bwino avala suti yawo ndimene zilili now munthu wina president akaenda situkuko chituko cha livestock ndichofunikira kwambiri mdziko muno timakamba nthawi ina kuna kuti ng'ombezo ndi anthu timayina kuti tizidya ndithu tizikanda thanzi zidya ng'ombe tizimwa nkaka zinthu za thanzi wina kuti yayi zonse zomwe munafotokoza chenunso munakhala kumene kuku for several days muli kumene kukagwira ntchito tsiku limene mabwera njanje ndiye can imagine kuti ndithu njanje yabwera kwa wina sakuona njanje sakuona zitukuko zosiyanasiyana zomwe kuenda kunali kuyatsa magetsi kumene kukaendera mpaka na tili mu tourism wiki kuti tikaone kuti ntchito zokupa alendo mwezi wa tourism month timene momwe tikaone zokupa alendo wina kuti chomakaoneyo akaendera ng'ombe now anthu andalewa akamalankhula samayankhule imene anafotokoza Steve kumayankhula akuona apa adziyankhula akuona kutali chifukwa by the end of the day a president ndi mtsogoleri wa dziko lino ndipo a president iwa and by the way ukuti anapita kuti straight from China atangochoka China kagwa ntchito zina omwe akabweretsa chipackage 50 billion yoti dziko la Malawi ndi China agwirizana ndalamazo zikubwera mangire judicial complex kuti Longwe sanapume a president kungofika ndikukumbukirabe kuti kunsanje kuli ma challenges osiyana ndi kuchikwawa ndikaone what is happening sanapume ayi chifana ngofika ngati lero the next day ali kumeneko ukakhala all these 4 days timakamba last time kuti sungusenza kuti one president yo and amene akuganizira Malawi but so is physically fit kuma also mentally sound ifuka akulu from China kwagwa ntchito ngati zimene zija mutakhala inu ndine kungochoka trip ngamene ndipuma maso akakateta amene mwane nenamo but unapanga note a president tu samafunda ambulera ayi ambulera analibe nayo kumatenda amaima padzuwa kuyankhula padzuwa kukhala pamene paja kudikirira nthawi anthu akamayankhula kuti osafuna kuyankhula ndikuti akhala pampata denga paja inde 1 hour kusweza kupika actually anthu amene ali kumbali pachita kuti president akapitisa kama now he's a president who understands kuti ine ndine Malawi ndipo ndikutumikira Malawi chabwino akateta nthawi yatithera titapasa amvula mukuti bwanji pa nkhani imeneyi nkhani imeneyi ndi yabwino kuti mwayilankhula koma ndizomvetsa chisoni kuti muna anthu amene amalankhula nkhani zolimbana ndi ulendo wa president kupita kwa wachire amalankhula mparliament ena amalankhula mparliament Babo Samela MP akulimbiko kuti akaona nyama kuno wachire siku kuli nyama yayo kuno wachire kumakhala anthu kwa amaweta
ng'ombe ziwetu zosiyana-siyana. komanso pozindikira iwo ayena kumaziwa kuti ma-government onsewo anapanga prioritize ulimi wa ng'ombe wa animal husbandry chifukwa kumeneku ng'ombe zimakhala bwino zimakhala kumeneku Karonga chakunchisi madera ena anchewu kumene kumakhala ndithu ng'ombe zimakhala bwino. So our president, this one the president was the Koronse. Unani mwaye kuti apite solo washire. Anthu ena ku opposition na madandaula choyo ndi amazindikira kuti ngati president wapitako kumeneko ndikuti zinthu zina zikasinda. Anthu akumeneko ko mitima yawo ikasinda. Chifukwa tisere zitukuko zimene zina enderedwa kumeneko. Ambiri ife sitimaziwa kuti zinthu zili pena pacha. Ngakhale zoti mwina njanje ingathe kubwera kuzasiya mafuta sitimaziwa kuti zikhoza kuteka sitimaziwanso kuti mwina zina ndi zina zimene zinankhulidwa kakumangidwa masukulu malo amene ananaso pano sitimaziwa zambirimbiri sitimaziwa kakukhala zinthu zina ndi zina. So at least anthu akulowa chireko anakondwera if judging ndi mafumu amalankhula bwino komanso kuona zimene analankhula Mike Gladys Ganda zinaonesa kuti munthu she was emotionally because she was speaking from the heart. Sanalankhule zoloweza yani oro zapepala kuti munthu anamtuma kuti anamulembera kuti ukalankhule. She was speaking from the heart, meaning kuti amanena adi kuona ngati munthu phungu amene amayimira anthu kuona zinthu zimene ziliko zabwino. Munadikira magesi izakuti ndi mafunsa mu parliament koma zinthu zozafika kale, meaning kuti that is she was speaking from the heart, saying the truth. I know iwo anzatu a DPP sanafune kuti munthu ujaonese kuti ya president akupanga bwino. I mean it is in the nature of our politics kuti sitimafuna kuyamikira zimene boma imene lilipo lili. We always weaponize anthu against boma. We believe in disinformation, kunena zaboza ngati mene amapangira anazi Germany kumanenkhula zoyipa za zinthu zena kuankhula. We attach a tribe to bad things, we attach this panga zoyipa. So zimene zimwena sizabwino. Let us be fair, let's compete equitably. So our president ali ndufulu opita district ili yonse ka MP wosusa akuchokera kumene koko ngati iye safuna kukhalapo president akatuma mfumu alankhule akalankhula kuna aliyense akapezeka kuti akalankhulabe zimene zili kumeneko ulendo wa mlolo ulendo mafumu ena kumeneko amalankhula zinthu zimene akuona. These are not politicians. So palibe vuto lota president asapite kunsanje chikwawa. Tikuyembekezabe kuti a president apite ku Roma Belt ndikudziwa ena kukuwa kujiajia wasazabwere kuno yayi. Malawi ndi mmozi ndi mmozi woti Malawi ndi mmozi ati ndi president ndi mmozi ali ndi ufulu wopita ku Pharombe, wopita ku Manje, wopita ku Cholo, ngakhale wopita ku Goliath kumene kumachokera Professor Peter Mutharika, oloka ndi kuti kubale kumachokera Msowa kaya kuti kulikonse ali ndi ufulu. So a president akhoza kupita kwenda kulikonse sungamangire malire chimodzimodzi soka sogolo kukaza winaso president wochoka ku DPP azakhaso ndi ufulu opita kwenda kulikonse ndi president kwa anthu amene anamvotera ndi omwe sanamvotere amakhala president wa dziko. Chimene ulendo wakolowa chine unali very very successful komanso tayamika president anaonesa kulimba chikote anapita 4 consecutive days kuyambira mamako mabwera mazulu sizophweka ambira ife nkaleti mwina nyamatayenso timaona akanacha kamapanga maripoti kuti aliwatheka athu apa kumatenti. So zingatheka chimene chinangondivuta pang'ono mwina ndi the final day chimene chinachitika kunkhate anthu kupanga kuponya miyala whatever the cause kaya kuti anthu ena nacho salambendera zawo kana panga bwanji koma kuponya miyala kumponyera convoy ya head of state ndi chimwe lalikulu andi mwina tiathokoze
iwo amene amapanga cover president kuti sanapite ku extreme, because any threat on the head of state amabweza fire, aombera basi. Ombera sikutiso kuti munati aombera mwamba yaye kumene kuchokera udaniwo aomba basi. So mwina Malawi tizizindikira kuti akamadusa convoy mwina mvula alipakali moto ndi kuta kudusa head of state so vuta zimasiyana, so tisachite choncho. And chimene chimavuta kwambiri mundale ife tinali active anthu andale na feso nthawi ina timapanga zofunda umachita nyamata mayangu democrat jojo akakubwezerani antano imachema iwonso anthu aja zimawawawa kuti mukuwapangira mtsogoleri wawo chitozo. So akubwezerani because inunso muli madera ena kumene mukafuna kuti mukatani. So many tikupita kusogoloko, we should not create no-go zones. Msogolari yese wandare amene afuna kapanga msonkhano akhale ndi freedom yopita ukapanga msonkhano. So tiziziwa kuti whether tikapanga chipongwe kandi president kuchikwawa inunso muzafuna kuti mupite ku central region. Anthu ku central region achakata akapanga chipongwe. Inunso muna mumpanga mtsogoleri muna jehana wakumpoto. Inunso muzafuna mpite kuti kumene kuti chimodzimodzi. So zimene zijaya zimapange manogo zones. Tikudziwa anthu ena masangalo agenda apanga chani sizabwino yayi. And that goes for all negative campaign. Mwina ena tupanga sponsor zima audio izi, mwina ma radio amene alipo kajani sindachula maina mukwazi weno sizimakhala bwino because ansatuso akhoza kupanga zimene zija against atsogoleri athu. Mawa muzilira kuti akutibwezera muliratu chikwandoti mukalira muziona kuti anzanuso akukungana kulimbana nanu pankhani zimene iniyo machitira. You should never palibe munthu amakhala ndi monopoly yakuti ine ndikhoza kupanga chipongwe anthu ena kuti ena sangatheke iyayi wosakhoza kupangani. So ife tikufuna kampeni yopanda virus. So tipempe atsogoleri andale amene alipo kandi ma president apita mtalika pangani condemn virus kulikonse kumene ingachitike, kandi a president chakwera kandi ma president ena onse, let us condemn virus. Ifeso tili ma structures tisalankhule zonyasisa anthu ena chifukwa anthu ena akhoza kutibwezera sizikhala zabwino. We have one country and that one country is Malawi. Tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Nthawi imene tithera ndifuna Mr. Dakalino pasani 30 seconds. In 30 seconds Mvula 30 seconds tikale namaliza. Ndio ndi 1 minute 30 seconds kuti malize. Yeni 30 seconds. Yes. Nkhani yakulu ndimene yonena kuti yayi tonse ndife Malawi ndi mmodzi. Moyo umene tikukhala pano situpanga lihesotu. Moyo ndiye umene uwu. Atsogoleri amene alipo atsogoleri athu president kandi Dr. Chakwera amatha kucheza ndi president opuma Dr. Joyce Banda ongakhala mutali kamene akhoza kupasana chanza bwino lomwe anayamba pitako kusonthana adayamba pitako. Tsopano ife zimativuta bwanji anthu otsatira anthu amene mina tili maudindo ena ndi ena kuzipaniko nkumakangalika amene amadana ndeyo chipande chathu sangabwereso chipanda chimodzi tenani koma tiyagenda ne miyala inu mukuchedwa mugenda na miyala. Anthu amene akutsogoleraniwo achita akumwena nati bwanawe tatiyeni Malawi tisiye zimene zoti changamuke politics ya violence njapadzana. Tiyeni pamapati pangizo kuti titukule dziko lathu nthawi sikutilola ndilekere pamenepo. Ndathokoza kwambiri pheni nditwa bwana Katete. Aine mwaito ndingona kuti Malawi ndife odala kuti ndi mtsogoleri Dr. Chakwera amene ali president wa dziko lino amene ali odekha. Mukudekhamo mumatuluka message yonena kuti tizikhala anthu okondana. Zinthu zinazi zimakhala zopanda ntchito. Anena kale Steve kuti ngati mtsogoleri amatha kupanga reach out kwa atsogoleri akale opuma dziko lino. Ndi Malawi tizikhala anthu onyadira kuti ndi mtsogoleri Dr. Chakwera amene ali odekha amene iyeyo chidwi chake chachikulu kwambiri ndi dziko la Malawi ndi chitukuko chona kuti dzikoli tizakhale dziko lokoma lankaka ndi uchi. Ndi pankhani aziwawa tizisiye chifukwa by the end of the day amene amatitumawo sangatume ana awo kuti yayi kapangeni izi.
chifukwa amene apanga makhadi ndatsogolera amene atuma anthu ena kodi wanga atume ana akapanga zimenezi ndipo madzi mangona kuti tiyeni tizilenga chitsanzo cha mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Chakwera amene alodekha amene ndithu amakhulupirira mu umodzi samangonena zinthuzo koma amazichita. Nethokoza kwambiri akatete Mr. Mvula inu ngati nkokogona ndikupasira kuti one ndi tiyankhule topic yoyamba ite kuti ma convention anachitika tiyeni tiwalemekeze ma convention ma resolution amene anatithandiza anthu tisankhe anthu tisatire zomwezo chifukwa ena tikupanga behave ngati mwina ma convention aja sanali woyenera chifukwa tikupanga be appoint anthu pangopita za mina masiku 23 choncho iyayi tisapanga appoint anthu choti anthu amene asankhidwa si amene timafuna ifeyo chifukwa tinaita na madelegate azasankhe anthu oyendetsa chipani chawo osati kuti mwina azangopanga rubber stamp zimene ife timafuna tikozokhala anthu okondana nawo koma tikafuna kuyendetsa bwino chipani tisiyeni madelegate asankhe anthu amene anasankhaja agwire ntchito amene sanasankhidwe apasidwe mipando ina osati yoyang'aniranso anthu amene asankhidwa imene sizikhala bwino. Chomaliza tiyeni tilemekeze role ya president ali ndi ufulu wopita kwina kuti konse kuponda pena paliponse nthawi ina iliyonse andi ena satume anyamata osapange express anga nkhani yopanda zifukwa kuti kumayamba kuponya miyala. Malawi muno tili ndi ufulu tikafuna kupanga demonstrate peacefully tiyeni kuti tikatenga miyala ndi kuti pene paja za expression ya anga yathu yakhala mispressed nanga ndeti zipanga nazo bwanji kutumaso ana kuti akagende president si bwino ndikudziwa kaena wanani maganizo awo koma ndikukhulupirira kuti sangapange zimenezo wopanda somebody amene mwina watu makapangeni chakuti komanso tikamapanga create no go areas mutiziwenso kuti ifeso akhoza kutipanga chimodzimodzi kumene kwina kuti kufuna tipiteko atilesa kupita popanga pomati chinga kala bwino tiyeni tikhale ndi Malawi abwino kampeni yabwino opanda virus yosatukwanana koma tilankhule mfundo zimene ife tifuna tipange bwino kusiyana ndi kuti tizilimbana ndi mathupi a anthu olozonyozana ndisiyepo mwe. Tithokoza kwambiri Mvula. Pamenepa ndiye pakhale pamapeto pa program yathu ya lero ya Timvetse imene kufika kuchokera kuno ku MBC. Tsiku la lero tinali ndi Mr. Humphrey Mvula, tikuthokozeni Mr. Mvula. Zikomo. Komanso nandi Mr. Stephen Dagalira, tikuthokozeni Mr. Dagalira. Ndathokoza. Komanso Mr. Timothy Kateta, tikuthokozeni Kateta. Zikomo kwambiri. Pamenepa pakhale pamapeto pa program yathu tikuthokozeni kwambiri mnali pamenepo kuonera komanso kumvera programu imeneyi. Munali ndine Blessings Kanache muzakhale mwamba tsiku lina chauta akalola ndi kuti pasanso tsiku lina loti zakhaso program ina ya Timvetse mwakomanonse.